Иаарту аурок мҩаԥган аиҳабыратә классқәа рзы. Тема хаданы иқәгылан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло аҿар астатистика реилыркаара, иара убас ацәгьоура иазкны иҟаҵоу анализ. Ирзаԥхьан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыларҵәареи насгьы уи иахылҿиаауа амашәырқәеи ирызку алекциақәа. Иара убас аҵаҩцәа идырбан арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ауаҩы иԥсҭазаара зыркьаҿуа акы акәны ишыҟоу атәы зҳәо афильм. Уи ала аҵаҩцәа иҟарҵон алкаа, ирҳәон ргәаанагарақәа. Ас еиԥш иҟоу аиԥылара Аҟәатәи аабатәи ашкол аҟны ахәыҷқәа ҳарзаԥхьеит алекциа анаркотикатә маҭәашьарқәа ирызку, насгьы уи иахылҿиаауа апроблемақәа, уи иахылҿиаауа ашәарҭара. Еиҵагылаз аҿар рыҩныҵҟа ацәгьоура рхы-ргәы анагӡараҿы. Убри зегьы ақәԥара азаҳуроуп. Иаарту аурок аҿы аҵаҩцәа хыжьын аԥсихологиатә тест, зықәра наӡам аҿар арҩашьыгатә маҭәашьарқәа ишырзыҟоу аарԥшразы. Уи ашкол аҿы аус зуа аԥсихолог Мила Сабикиаԥҳа лажәақәа рыла, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа зыҽрыдызцало ақәыԥш иҩныҵҟатәи идунеихәаԥшышьа аиҭакразы аԥсихолог ицхыраара хадара ауеит. Аҵаҩцәа ракәзар, аиԥылара ирнаҭаз рацәоуп. Иахьа алекциа аниалыскааит анаркотик ушьҽи. Апрокуратура аусзуҩцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу иаарту аурокқәа Аҟәатәи абжьаратә школқәа зегьы рҿы имҩаԥгахоит. Уи иадгалахоит Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аспециалистцәеи, аԥсихологцәеи, иара убас анаркологцәеи. Кама Ашьхароуԥҳа, Акоп Кәышьиан, Аԥсуа телехәаԥшра.